panjai kitai. Ya, kitai betemu baru ke sekali tu bala mayuh ba ruai rumah panjai kitai tu. Lalu nampung uhh cherita Empulu tu berengkah ari tusun ti ke 88 sekali tu. Nyadi ba tusun ke dulu agi ari tu kita udah ninga ka cherita tu dilengka ka senentang ubau iya ke becherita ke pemayuh indu dara sida di menua nya. Nyengkaum petunggal bini iya ba Rumah Jimbau ari ulu Rumah Neging tu tadi. Ti iya baka pengawa kitai kemaya hari tu munyi ku aku nyebut ngagai kita ba tusun ke dulu kira ke promotion meh au ubau tu tadi. Iya ke madah kediri nya bisi ipar dara. Ti nitih ka penemu aku enggau kada ke seduai mansa menua kami tu tak anang berumban seduai laban ti seduai berumban enda serap utai kena tujah. Tak ada pasat ambi aku enggau. Iya pedih ati orang indu ti enda pansa kitai ke lelaki. Lagi ada udah kitai kena empa jaku sida iya. Nyamuk amat bisi tang enda mantang pia ku jaku sida iya nyindir kitai. Enda nyamai ati kitai ninga iya ti kitai empu nemu enggau. Aku udah unggal dempa Nembiak ke indu lebuh maya ke bejalai munya. Ada enda liat ati ku dek. Pia ku tudah ubau bejaku sambil bungah berandau enggau lansam seruai pengen uyang nya tadi. Lebuh ke ninga utai ke disebut ubau nya tadi, lansam seruai bunga nuyang sigi enda memunyi tang meta mina tuchum-tuchum aja seduai iya nya. Pia munggal manah amat berita ke dipadah ke nuan nya. Ti tau ulih serap ke magang meh rindu ga ati nunggal tang munyi ku dik nya indu kita ba dua ba nama nya dua buah rumah nya nyangka pemayuh. Ni nya lah bas magang. Sigi ke menua menigai iko ti ulih udah badas. Nya pen ti iya ulih baka nya enggau rindu ati. Pia ku tudah lansam nyaun ubau. Eii ulih unggal apai enda ulih. Semalam siku semalam siku ringat orang indu ti enda dijenguk. Pia ku bau ke bejaku baru ai. Ninga seruai iya ke nyau panjai enda randau bekelikuh ke indu ke patut regayap lensam tu tadi. Dia demengan ke sama duduk dia betunga enggau sida tiga lalu nimbal ari tisi. Ndai nya deh wai empulo nya tau masu abas wai nya. Nya tau raya nya wai. Pia ku mengan bejaku ari tisi. Ninga bini atai nyebut Empulu rambang Bujang Ilau suba deh. Dia deh ubau tak lalu baka ke tekenyit iya. Tekenyit ati ukai nama. Tekenyit iya nya tadi nyuna tingat ke Empulu ke nyau nadai laki agi udah ke beserara enggau Bujang Ilau suba. Apu neh aman runggal. Ari semua kami dua buah rumah nya sigi nadai ngemajik wai empulo. Ipar aku ke padah ka aku tadi ngagai dik nya ti baka kitai bekayuh enggau ka bisi ke menua Tanjung tinggal. Pia deh ku ubau bejaku. Nyadi lebuh randau sida nya nyau datai ba empulo yen tadi dia deh bunga nuya ira tuchu-tuchu murah empu. Kati ku enda deh. Iya nya tuchum. Ukai enda ngagai empulu nya iya ka nganjung lansam nya ngayap ngambi empulu nya ke bini iya. Enda berasai sida ke berandau selama lemai nya tadi hari pa nya jauh malam meda baka nya dia ubau lalu mai seduai tinduk. Nya nyau tinduk meh sida dia tadi kemunuk mandai ini 18 kenyap kenu ku cherita ari pinyau ga. Teringkas tawas siang dinga kenu empeliau penyau ga bekangau nepat ke randau ku ba larang. Manuk penyau mega majak mengkukuk ba retuk papan gelanggang. Jani penyau mega bepangki ngelinggang diri. Agi garing sida tiga tinduk. Dinga kenu mengan nyau rerauh ngangau makai. Oh makai kitai ubau. Bai makai angkat temuai tuai nya. Ni nemu engka seduai ka mindah jauh ne agi ngambi ke enda rapar. Pia ku tudah mengan weh da dapur din. Utai sigi udah dinah ke magang. Benung sida tiga ke agi tinduk tadi. Mengan sigi udah angkat dini hari nanggar ke periuk. Indu kelia. Tau. Ukai baka indu kemaya hari tu. Dini hari sigi udah sida iya berapi. Anang agi maya bisi pengawa turun kumai. Jauh ke dani pukul lapan pukul semilan baka indu diatu. Keba agi ke kesap tudah anak mata kitai bai makai. Tang ti tau belauk ke jukut jani. Ada tebelenang ke mata weh. Au dia jena nyawa lembau nya tadi. Nyau menda ne pia ku iya. Iya. Au nya pulai ngagai sida ubau tu tadi. Ninga nyawa mengan ke udah rerauh ngangau makai. Dia sida tiga lalu ensugau angkat sambil bekusuk mata. Au makai meh sida tiga dia tadi bedamai nadai lauk ngipung di lempaung ketup tunjuk. Nya makai kenyang besayang seruyung isi demuni mental ngembung. Ambi asi meniga suap nyengkau lauk menua kerat sepi nya enda berasai kenyang ne sida iya makai. Udah sida tiga makai tadi sida perlu nginsap ga kekelap pun rang. Ari penyau ngemajak tawas-tawas. Neh, kati wak sik nyap demalam pia ku Bau nanya seduai iya. Lansam seduai Bunga Nuing sama madah kediri nadai kenyap. Tak rurus tinduk demalam pia ku Lansam weh. Manah nya ti pia unggal reti nya utai nadai ngachau nadai ngawa pejalai enggau kereja kitai ke sehari tu legi. Pia ku Bau. Kati seduai unggal. Lalu ke rumah kami kin tu agi, ku Ubau ke nanya seduai iya. Au ah, kin meh kenuai tu agi. Tang meh tu ka minta ulu ke dih laban kenuai enda nemu jalai ngagai rumah kita kin. Pia deh, ku Lansap nyaut. Nya nadai ngachau enggau enda baka ke jauh rumah panjai kami hari tu. Ti nyema kitai angkat. Kira ke nyau diatu. Iya meh kira tengah hari dara datai kitai din. Pia ku Ubau. Nya mai jalai ke nunggal laban ke ditebas kami belama. Pia ku Ubau. Ti pia manah ke kitai mupuk diatu. Pia ku iya ke. Ubar ayam unggal pemai dik ke nuai bakih tu. Pia ku Lansam nyaut Ubau. Udah nya tadi, dia Ubau seduai bini iya perlu ngadu ke utai ti tinggal dalam langkau nya sereta lalu betambit ke mua empelua. Udah utai kemas magang, sida sebuat lalu mupuk ngejang ke langkau umai nya mulai ke diri ke rumah panjai. Bejalai meh sida tiga sebuat tadi Ubau dulu ditangkan ke bini iya Mengan. Udah nya Lansam lalu dudi endar uhh dudi endar nama nya tadi nangkan ke Bunga Nuing. Bejalai sida sambil berandau enggau pangan diri. Jalai umai nuju ke rumah endang amat tawas amat munyi ke ubau. Nyuk lama-lama sida ke bejalai dia sida rembus ba munggu siti datai ba munggu nya. Dia alu setak nama nya semetak ketupung seleka. Ninga munyi ketupung nya tadi dia ubau lalu mai sida empat ngetu. Nginsap dulu kitai unggal, ku iya. Sida sebuat pan lalu sama duduk ngetu sambil bebuka ke kuyau ke ditangkin sida ba punggung. Sambil sida iya nginsap, dia uba ulun nanya Lansam pasal reti munyi ketupung ke semina seleka nya tadi. Pejalai sida iya nuju rumah uhh panjai ke baruh kian ke enda jauh agi ubau enggau bini iya ke bejalai dulu nadai entu malik nadai entu beratika lansam seduai bengan uyang iya ke bejalai dudi entudi seduai iya. Kumbai seduai iya nitih belama seduai nya tadi. Semadi ubau nadai ninga lansam nyaut lebuh iya ke nanya lansam nya tadi nanya pasal burung nya meh iya. Nya baru seduai melaki bini nemu seduai nama nya seduai nya nadai bejalai entudi seduai agi. Lebuh uhh seduai sama malik ke belakang dia seduai te nadai meda temuai dua iku iya ke udah bemalam ba langkau umai seduai malam nya. Ai kini ke seduai nya tadi nyu nadai nitih ketua agi pia ku bau nanya bini iya. Emm entah. Enda ku nemu. Meda nya sama sereta ke kitai angkat bejalai udah ke ngetu ninga burung nya tadi. Pia ku mengan nyaut laki iya. Mua mengan penyu bebali tusah. Bisi enda iya pengirau ba ati iya din. Kada enda seduai nya amat udah jai kini. Pia ku iya, kada enda munsuh nyubau. Mati tuan agi ubau ti seduai pansut ari dalam babas nyin lalu nyamah tua lalu munuh tua. Pia ku tudah mengan bejaku. Nyu ga getar jaku tudah tuai. Ubau enda munyi tang gamal iya pan bisi irau ga laban iya kena nemu sapa seduai nya ke bendar. Lebih agi temuai siku nya ke besai aga tinggi sereta bebingkul isi iya. Taja dalam ati iya din, seduai nya ukai munsuh. Tang tudah ubau bedau puas ati laban dia lalu bedau nemu sapa seduai nya ke bendar. Aaa seduai melaki bini perlu mupuk ga bejalai enda ga nyengala beguai ka bebuya pelanda uduk meh. Ubau lalu ngasuh bini iya dulu. Jari ubau sigi semampai ngena ngenggam ulu duku iya. Enda ga rumah sida entu jauh iga ari endur nya. Nyau ka dinga kukuk manuk pia meh. Sambil uhh bejalai nya, tudah ubau sigi semampai malik ke belakang berari sereta malik ke kiba malik ke kanan mia enggai ke seduai nyata mengkechik ari dalam babas negah seduai melaki bini. Taja pia, nadai ga utai nama-nama bisi nyadi. Kukuk manuk pan nyau ulih dinga ga. Ari seduai ke bejalai nya tadi. Aaa lengka ke dulu seduai melaki bini ke bejalai nuju rumah panjai sida neging da baruh din. Kitai ngena lansam seduai bengan uyang nya iya ke nyau enda entudi seduai agi. Kini ka penunga seduai nya neh. Sapa nemu. Au beketu ku cherita nya. Ukai enda udah ke ninga nyawa ketupung semetik sekali nya tadi. Sida empat sama duduk betanya ke reti munyi ketupung nya. Sambil berandau nginsap ke sida tiga. Sebedau sida iya mupuk baru dia ubau madah kediri ka kemi dulu. Iya parlu limpang ngagai tisi jalai napat kepun keladan sekayu enda jauh ari tisi jalai endur iya belindung kemi. Lebuh nya dia deh Bungai Nuing alun nelai lansam. Tuhan aku ai dulu enggau seduai nya ke rumah diatu. Limpang ke bukai dulu tua. Negi kirai uma sehari baru tua ke rumah kin. Enda entu manah tua kelalu tumu niki rumah orang. Pia deh ko Bungai Nuing bejaku enggau Lansam. Barang ku deh meh ti pia-pia ga. Ku Lansam nyaut. Aaa udah iya ke kemi nya tadi dia ubau pelalu mulai kediri ngagai sida tiga iya ke agi nganti ba endur sida ke duduk nya tadi. Bah umas alai kitai mupuk enggau pia ku ubau bejaku enggau seduai iya. Au ku nuai tu. Nitih ke dik aja tu ku Lansam nyaut. Udah nya tadi dia Lansam lalu ngangkat ke selabit iya lalu ngema nya iya perlu mai sida iya mupuk. Mupuk ke tai unggal pia ku Bau ga. Iya lalu bejalai sereta lalu ditangkan ke bini ari belakang. Tak bejalai udah nya seduai melaki bini iya ke dulu nadai berati malik ke belakang ti. Tak majak bejalai betunda udi nya tadi. Nyau ke lama lama dia mengan ke bejalai nangkan laki iya nadai ninga munyi redup tauka rejat kaki orang ke bejalai ari belakang iya. Meda baka nya iya lalu malik ke belakang peda nadai orang bejalai entudi seduai iya. Ubau. Wow! Nama seruai dui ku nadai ayan agi nitih ketua bejalai pia ku Mengan. Hah? Ku Ubau sambil iya malik ke belakang ka. Dia iya meda amat nadai seduai dui ku nya tadi. Seduai melaki bini pen nya begau diri udah nya nih. Diatu kitai udah ninga lansam seduai bengan wang tu nyau nadai entudi Ubau enggau bini iya bejalai. Nengah jalai umai nya pulai ke rumah. Kini seduai nya neh. Sapa kita nemu cherita tu. Agi ingat kita sebedau seduai datai ba langkau umai ubau enggau bini iya, dia Bungai Nuing bejaku madah ke seduai iya deka ngetu dia enda lama ku jaku. Nyau kira iya pemanah malam baru seduai iya mupuk bejalai napatka rumah Neging da baruh din. Tang meh udah sida ke makai lemai tadi dia sida nyu berandau randau nyu macam macam utai nya tadi nyadi senyadi randau lebih agi ubau ke madah ke pemayuh indu sida serumah ba rumah Neging enggau ba rumah Jimbau nyengkaum tunggal bini iya empu iya ke benung tai ke pemanah da kayam enda sigi patut benung tau dambi ke bini pia ku iya. Au ke lama lama engka nya nyau enda ingat mega nya kini laban malam ke nyu udah jauh. Pagi nya baru Lansam seruai nya tadi nyu minta ulu ke ubau pulai ke rumah. Laban ku seruai iya enggai kena nemu jalai ke rumah kin. Dini dinya tau enda nemu munyi ku seduai iya. Antu ke enggau Lansam nya begulai. Tang seduai iya enggai enda meraya mimit. Menya lebuh maya nya kini. Ya. Nya alai meda hari nya bangat agi tumu endar, dia deh Bungai Nuing lalu mai Lansam tu limpang dulu ke dalam kampung kin. Ka nya bisi utai ke digaga seraya menya kini. Ya. Aaa tusun ti ke 88 dilengka ka aku naka tu dulu. Ya anang guai kitai majak ka jerita tu nganti Tusun ti ke 89 tu baru kitai nya nemu kini ka penunga lansa mega bungai nuyang tu tadi iya ka tak tumbuh tak lesap nadai temu agi nadai bejalai entudi ubau seduai bini iya. Ok nangka tu dulu kitai begulai ditu mupuk dulu aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi repurih, bisi repantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngetu randau bukai Kita ke indu. tampak rita Tegung remaung panggau Bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau iya tungai tegul laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal mata tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengena ini inda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tindu bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya orang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Oh ha! Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becherita Sama ninga kitai oai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang tampak rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang mali diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.